Šta ti imaš? Beskućniče, imaš laž. Pa ti pojedine kokoške koje nemaju mozga vjeri. Što je rekla ova, nije kriv Vuk, nego su krive one. Nisi krivi ti, što ne vrijediš ti popičke, hladne vode, nego su krive tuke, što ti naskaču da sedi na laž. Ovo je brska napred. Svi to pričati, ja odmah kajem, ono je bolji kurac, čvršći i duže jebe. Ako ne vjeruješ, ajmo se takmičiti. Sram da te bude. Duži je snošaj, u mene je snošaj u šale sat vremena, a produži mi po 2-3 sata. Ja sam jebao 6 za 6 sati i odnio ukodu. Ima snimljeno. Jebem te u usta, ti jebač. I najgore mi je kad vidiš od karta. Ja bojim jebač, one odeše. Izdala ovdje, devojke vole škarta, ne vole kurunju. Nisi kuranja, ja sam kuranja, nisi kuranja. Ja sam kuranja, nisi ti. 5 mjeseci nisi vidio žensko smrade. Ja dok sam došao u parve, ja sam ga pokazao, prve. Odmah sam skinuo gaće s karta. I pokazao, bilo na naslovnim stranicama. Pokaži ti, šta ćeš pokazati? Kada ga samo mjer, tu mene veći. Ja nisam manijak, u tebe jeste veći. I tuke ne znaju, u mene veći i čvršći, u mene koji drena u zavor, u mene i mašala, što kažu u nas u znanu baš. Allah i vajvala, hajla hilala, mašala. To kaj Bujrum, izvolite, odmah ga pokažem. Šta ćeš ti pokazati? Jebijem te škartu jedan. Škurca stano mjerite, u mene veći. U tebe veći. Da, veći, u mene veći. Bil se pomjerio? U tebe. Sad ti izrekao na facu. U tebe. Svršim ti u facu i u žvaljeću. Ti se pričaš! Kriješ ovdje! Ti se kriješ ovdje! Ti se kriješ ovdje! Ti se kriješ ovdje! Na svom kasu! Sve čistovo! Godinu dana! Čisto mi je! Idi za Bosnu! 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 Ajde za Bosnu, smrade! Ajde za Bosnu, majmune! Majmune! Ajde za Bosnu, te hapse!